Ҫак кунсенче Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх фестивалӗн ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӑрачкав районӗнче пулчӗ ҫак ӗҫ. Вырӑна ахаль суйламан, пӑрачкавсем чи нумай укҫа пухакансен шутне кӗнӗ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче пуҫланнӑ 20-мӗш марафона пӗтӗмӗшле 1680 организацисемпе уйрӑм ҫын хутшӑннӑ. Пурӗ 7 миллион та 800 пин тенкӗ пухӑннӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 600 пин тенкӗ ытларах, пӗлтерчӗ Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Юрий Кислов. Чи хастар хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, Акконд акционерлӑ общество, Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен иккӗмӗш завод тата Чӑваш потребсоюз организаци пулнӑ. Муниципалитетсен хушшинче вара Пӑрачкавсемсӗр пуҫне Комсомольскипе Шӑмӑршӑ районӗ хастар пулнӑ. Пӑрачкав районӗн меценачӗсем кашни ҫулах малти вырӑна тухаҫҫӗ. Кӑҫал 357 пин те 414 тенкӗ пухнӑ вӗсем. Ҫак укҫана нумай ачаллӑ тата йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене пулӑшма, больницӑсенче ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ, ятарлӑ препаратсемпе тренажерсем, итлев аппарачӗсем туянма ярӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗсемпе ача ҫурчӗсем валли вара сӗтел-пуканпа тетте, кӗнеке илӗҫ, выляв лапамӗсем тӑвӗҫ. Ҫак укҫапа тата ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗсене, маттур ачасене ятарлӑ стипендисемпе хавхалантарӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – хастар та пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси, вӗсенче патриотизм туйӑмӗпе аслисене хисеплессине аталантарасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ачалӑх меценачӗ ятлӑ ача-пӑча фончӗн сертификачӗсене чи тивӗҫлисем илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.